Di toilet. Acara. Acara. Lebaran. Lebaran. Betawi. Di sini anak ondel-ondel loh. Bener nggak ya? Bener nggak ya? Yuk kita lihat yuk. Yuk kita lihat yuk. Kakinya doang. Ada ondel-ondel nih. Pinang nih isinya. Pinang. Bener kan? Mana? Yang ini. Tuh gendang berapa tuh? Mau gendang nggak? Kecil berapa, Bu?